Fizik uurunda aktiv olmak için çok işlär diil lääzım. Sadecä olsun istemäk, vakıt hem annamak, ani gezindiynän yayan insan saalıklı olêr, söleer aylä doktoru Galina Sauka. Neçin gezmää yayan pek önemni hem ne var nicä olsun, açan insan az gezer? Доказано, что люди, которые ведут малоподвижный и сидячий образ Artık belli edilä, ani açan insannar az gezerlär yayan, taa az yaşêêrlar, nekadar onnar, kim sportlan zanaatlanêr. Var ölä fakt, ani küçük uşaklar büüyerlär, neçinki çok gezinerlär, kaçınêrlar. Biz kurulmuşuk yayan gezmäk için, sadecä ozaman biz duyêrız, ani yaşêêrız. Для движения. Только двигаясь, мы чувствуем, что живём. Moldovada sentäbrin 16-sından 22-sinä adan geçer Evropa gezinmäk aftası. Onun baş neeti sölemää herbirinä, ani aktiv yaşamayı lääzım geçirmää, söleer Komrattaki saalık merkezin doktoru Elidiya Kısa. Цель такова: довести до сведения населения, что движение Baş neet onda, ani yayan gezinsin lääzım hepsi, küçüklär dä, büüklär dä, diil önemni, kim neredä yaşêêr, küüdä mi, kasabada mı, gezsin yayan lääzım herkezi. В село или в большой город движение должно быть доступно всем. Я переболела тяжело, и я вот всегда, и вот сегодня даже хочу вот Bän pek hastaydım, şindi dä hep isteerim gezinmää. Çok Moskvada çalıştım, bastonnarlan gezärdim. Lääzım onnarı bulmaa, da bän taa zeedä gezeyim. Bän, şükür Allaha, taa çalışêrım, artık 70 yaşındayım. 65-ä adan uşaklarlan işledim. Ne taa ucuz, sportlan mı zanaatlanmaa ya da doktora gitmää? Siz bilersiniz mi, bän sayêrım, ani taa islää çok gezinmää. Спортом или прийти к доктору? Вы знаете, и доктору хорошо, и спортом хорошо. Я так считаю. Ne soy duruma var nicä insan gelsin, açan o az yayan gezer, söledi Galina Sauka. Его последствия — это ожирение, гипертония. Kişi taa çok kilo var nicä alsın, gipertoniya olsun, şekeri kalksın, hem taa başka dertlär olsunnar. Biz unudêrız gezinmää, oyunnan zanaatlanmaa, aktiv oynamaa dışarda. Bu işlär diil sade faydalı saalaa, ama pek meraklı da. Bu pek islää bizim güüdemiz için. Другое приносит нам удовольствие. Это является прекрасной тренировкой для нашего организма. Я люблю гулять вечером и утром. Bän pek beenerim gezinmää, taa sık sabaalän hem avşamnen. Вот как вы считаете, что дешевле, пойти к доктору или заняться спортом? Nicä siz sayêrsınız, taa kolay gezinmää mi, osaydı doktorlara mı gitmää? Hepsi kişidän çekiler. Açan ona bu iş lääzım, var nicä yazılsın da. Ama eer annayasaydı, ne soy ona taa islää olacek, ozaman kendisi ayırêr. Кто понимает, что будет ему лучше, то уже сам выбирает. Движение — это жизнь, не зря сказано. Естественно, лучше. Boşa demeerlär, gezinmäk o yaşamak. Elbetki, taa ii sport, ama doktorlar da yardım ederlär insana. Bizim kendi evimiz var, onuştan sport olêr harmanda. В огороде, с хозяйством. Nedän hem ne soy lääzım başlamaa sportlan zanaatlanmaa ayırı o insannar için, kimin var hronik hastalıkları, söledi Galina Sauka. Можно заниматься физкультурой в любом возрасте и людям с разным Sportlan var nicä hem lääzım zanaatlanmaa herbir yaşta. Ama isteerim sölemää, ani var kimi dertlär, açan sportu var nicä başlamaa sadecä doktorlan nasaatlandıynan. Начинать занятия только лишь после консультации с врачом. Evropa gezinmäk aftası o diil sade bir kampaniya. O verer kolaylık düşünmää, ne kadar sık biz gezineriz yayan. Nicä söleerlär pay alannar, gezinmäk o yaşamak. Hem taa islää şindi vakıdında sportlan dost olmaa, ne kadar sora saalık merkezinä gitmää.